Mejuah-juah, salam, salam sehat buat kam semua anak-anakku Permata, rudang-rudang gereja Tuhan. Tiba lagi saatnya untuk kita untuk menyatakan kerinduan hati kita untuk bersekutu dengan Tuhan dan kerinduan hati kita juga untuk dengar-dengaran akan kebenaran firman-Nya. Kali ini kita lakukan dengan melakukan PA kita, sekalipun masih kita lakukan secara online. Kita menunggu waktu yang lebih tepat untuk boleh berkumpul bersama demi memutus rantai penularan virus corona. Oleh sebab itu, segera kita akan memasuki ibadah PA kita. Mari kita mempersiapkan diri kita. Sebelumnya, mari kita naikkan pujian kita kepada Tuhan dengan lagu pujian kita, Kasih yang Sempurna. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga, i bas keleng ateNdu si impar man kami kerina anak-anakNdu Permata rudang-rudang gereja, bage pe kerina kekelengen kami, orang tua kami, keluarga kami, ras kerina kekelengen kami. Terpuji Kam, Bapa, i bas kesetianNdu nemani kami i bas perdalan kegeluhen enda, seh maka anem gia kami masih dalam pergumulan kami sumungen virus corona, tapi la ngkurangi kerinduan kami guna ngerembakken diri ku Kam, ras metedeh ndatken kebenaren kataNdu guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Bapa si ni Surga, paksa enda kami ersura-sura, gargari kebenaren kataNdu arah PA kami, Bapa. Anem gia tetap denga kami pedauh-dauh ingan kundul ras teman-teman kami, tapi nehenlah pusuh kami ersada kap, guna mpermuliaken Kam dingen pusuh kami ersada kap i bas metedeh ndatken kebenaren kataNdu. E maka sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia, i bas ngoge ngerenungken kataNdu, janah ngasup kami ngalokensa namaken ku pusuh ras makekensa. Pedauh Kam perukuren kami si la ngena atendu, kerina si ngganggu kami pe, dingen Kamlah si ngerana man kami. Sebab kami kerina anak-anakNdu, terkhusus Permata Rudang-rudang Gereja, Tuhan, enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Permata Rudang-rudang Gereja yang dikasihi Tuhan, si kelengi bas Tuhan Yesus Kristus, bahan PA-nta sekalenda payo dalam bahasa Karo, tapi mungkin bas renungen kari banci si campur-campur untuk bisa kita dapat mengerti bahan kita hari ini. Ibuat i bas Epesus pasal 6, Epesus pasal 6 ayat 1 seh 3. Mari sibuka Pustaka Si Badianta atau Alkitab kita dan mencoba memperhatikan bacaan kita yang menjadi bahan PA ini. Bagenda me isuratken, "O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena si ibereken Dibata radu ras padanNa, e me, gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda." Enda me bahan PA-nta sekalenda, janah dalam rangka ulang tahun Persekutuan Kategorial nandenta Moria, ulang tahun lembaga tah pe Persekutuan Kategorial Moria yang ke-63. Kita mendapatkan kebenaran firman Tuhan dari Epesus ini, uga oratna kita nggeluh sebagai anak-anak si pelimiken Tuhan i tengah-tengah doni enda, tengah-tengah jabunta, arah orang tuanta, baik bapa, janah terlebih khusus sekalenda ngerana kita kerna nande, oke kin. Kupehaga nandengku, ateta jadi tekatta i bas geluhta, kenca kari renungen enda si bahas enda me sura-suranta, tetap kupehaga, mehamat, hormat aku man nandengku, ya, tentuna ras orang tua pe. Catatan pertama, kuakap perlu kal sipahami bahwa hari ini kita ada seperti keberadaan kita ini hanya oleh karena Tuhan telah memakai seorang ibu yang telah menghadirkan kita di dunia ini. Kuakap lanai bo terpersoken e men aku. La terpersoken bahwa Dibata mereken kesempatan man banta hadir i bas kegeluhen enda erkelang-kelangken sekalak nande. Janah secara umum manem gia lit kondisi-kondisi yang khusus. Secara umum kita ngerana, uga sekalak nande mpebelin-belin kita menaken kitikna nari, minimal kisaran 9 bulan kita itatang i bas bertinna. Jadi, adi metenget megermet kita si mperdiateken sekalak pernanden si natang tuah. Istilah mengandung bahasa Karo, natang tuah, naku. Adi lit sekalak pernanden natang tuah, adi siperdiateken, uga pe labo sikap. Perkadena pe terganggu e, perpanna pe, perpedomna, selera makannya pun sampai yang aneh-aneh. Dan bagaimana kondisinya sedemikian rupa, dia terbeban sekali sebenarnya, tapi hanya oleh karena kerinduan akan kehadiran kita, dia punya semangat untuk itu. Dan terakhir, ketika kita dilahirkan, uga sekalak nande, adi kuan-kuan kalak Karo nina, enggo ersada iakap langit ras taneh e nina, nggengken suina. Ya, anem gia hari ini banyak proses kelahiran yang dilakukan berbagai cara, baik dengan operasi caesar dan lain sebagainya, tapi pasti tidak luput dari derita yang harus dialami seorang ibu ketika menghadirkan putra atau putrinya di kehidupan ini melalui kelahiran. E lebe sada catatanta naku. Jenari kenca kita tubuh ku doni enda, sebuah tangisan saja itu sudah cukup melegakan orang tua kita. Ape ka enggo banci kita temanna ruguro-guro, enggo kali senyumta ndube pas kitik-kitik denga, enggo agat-agatina kita, tawa saja, tawa saja itu sudah menjadi suatu kelegaan luar biasa, sukacita man orang tuanta si tuhuna. E maka, teridah maka lanai ertaktak uga ka pengorbanenna. Dari kecil kita dimandikan, diasupi asupan yang harus kita terima, ya, mengurus kita secara pakaian, secara apapun segala sesuatunya, ya, silakan perhatikan aku bagaimana seorang ibu pebelin-belin anakna sikitik denga, seh enggo galang, janah pendek cerita, genduari kita enggo jadi singuda-nguda perana kam permata rudang-rudang gereja Tuhan. Jadi harus kepeken sidat sada perenungen kesimpulan lebih secara realita kehidupan bahwa anakku permata ada seperti hari ini tidak serta-merta sedemikian rupa bim salabim. Tapi melalui proses pengorbanan seorang ibu, ya pasti pendampingan ayah kita juga, ya maka orang tua nge, tapi sekali enda bani soroti nande enda, ya pasti oleh karena seorang ibu yang mendampingi kita menuju proses hari ini sudah menjadi anggota Permata. Sekalak si enggo dewasa mungkin secara fisik, anem gia tentu tetap denga kita butuh bimbingan, nasihat, kai pe si ingetken nandenta ras bapanta i bas kegeluhen enda. Kuakap perenungen secara realita, anak-anakku yang kukasihi. Kita mbelin labo bage-bage saja, tapi arah proses sekalak perjuangan nande si engkelengi kita secara luar biasa, secara luar biasa tanpa pamrih, tanpa pamrih. Hanya oleh karena ketulusan hati si isuanken Dibata i bas geluhna nandangi anak si nikelengina. Janah ngerana kerna si e, takkan terbalaskan. Hari ini banyak ilustrasi-ilustrasi, ya, ilustrasi kehidupan. Ada seorang yang sudah sukses, seorang ibu, dan kebetulan juga dia cepat ditinggal, meninggal suaminya, sehingga sendiri juga membesarkan anaknya, dan anaknya begitu sukses dan berada di luar negeri, tinggal sebatang kara di desanya. Ntedeh kal atena. Tapi kai si jadi, la pedah kutenahken nande, sekai kin merna kinikerinndu pebelin-belin aku, adi hitung-hitungen genduari, nina. Ternyata sebenarnya kita tidak akan bisa menghitung secara materi berapa yang dikorbankan ayah, ibu kita, terutama ibu kita, karena yang menjadi sorotan kita hari ini, untuk membesarkan kita sampai hari ini. Labo terulihken, maka ada banyak juga kalimat-kalimat bijak yang harus menjadi perenungan buat kita. Uga pe kelengna ateta nandangi nandenta ka, kasih ibu sepanjang jalan, kasih anak sepanjang galah, me bage kin, bage nge ngenca labo terulihken kita. Janah, iya, seorang ibu bisa mengasuh 10 anak, tapi 10 anak belum tentu bisa mengasuh seorang ibu. Realita-realita, kalimat-kalimat bijak yang perlu menjadi perenungan kita. Saya pikir ini sudah menjadi kesepakatan kita bahwa wajib kita bersyukur atas seorang ibu didampingi ayah kita sebagai orang tua yang telah Tuhan pakai menghadirkan dan membesarkan kita sampai hari ini menjadi anggota Permata. I bas bage, kai dage perlu sisikapi? E maka, Rasul Paulus man perpulungen Epesus ngerana man kerina anak-anak i tengah-tengah jabu kalak si tek man Tuhan. Memang ngerana soal keluarga enda diterusken kari, o kam orang tua, isingetken ka nge, o kam perbulangen, o kam budak-budak, ipersingeti nge kerina. Engkai maka ipersingeti? Sitik, sekedar masukan buat kita, Efesus ini adalah tempat yang unik. Jemaat bertumbuh di sana dalam kondisi yang unik. Siinget kuga ka surat Rasul Paulus man Timotius si tading Efesus. Ternyata di situ terkesan, tersirat, dan memang ketika kita gali, demikianlah adanya, maka kehidupan secara moral di Efesus ini, ya, sungguh down. Nah, la kal lit je orat nggeluh si mehuli si ilakoken. Bahkan, labo saja kaum muda, tapi pe orang-orang tua. Orang tua pe, kepeken orang tua pe, la pedah si perbapan, si pernanden pe. Banci denga ka nggit mabuk-mabuk. Si lakokenna bage kin. Janah erdebat, ersoal jabap, e me akapna nggerak kal. Janah kehidupan moral pe erdandanken penembahan man dewi-dewi yang mereka sembah itu menyebabkan bahwa perbuatan-perbuatan bejat secara moral justru dianggap baik pada saat itu, bage kira-kira kegeluhen jemaat i tengah-tengah perpulungen Efesus, anak-anakku permata si kelengi Tuhan. Maka i bas begidi, Rasul Paulus ngingetken anak-anak Dibata situhuna sebagai orang tua pe ipersingetina. Sebagai perbulangen man ndehara pe ipersingetina, sebagai ndehara man perbulangen pe ipersingetina, malah jikalau saat itu ada yang masih punya status sebagai budak, tapi sudah percaya kepada Tuhan, e pe ipersingetina gua orat nggeluh sebagai kalak si tek man Tuhan, sebagai pancaran ucapan syukur oleh karena Allah di dalam Kristus Tuhan kita enggo nebusi kita jadi anak-anakNa. E ipersingeti i jenda, e maka, ya, baru ka nge si orati enggo ka isingetken kami, ini bukan hubungan timbal balik sesama hubungan-hubungan keluarga. Dalam erti perbulangen ras ndehara, perbulangen harus engkelengi ndehara, itu bukan berarti erdandanken ido ndehara man perbulangen, enggak. Bukan seperti itu, tapi perbulangen engkelengi ndeharana, erdandanken ia kalak si tek man Tuhan, enggo nggejapken keleng ate Dibata, la banci lang engkelengi ndeharana, sekalipun ndeharana la beruh erdakan, atau rupana lanai ka mejile, lanai ka ingen ersuri, tidak itu alasan. Sa jadi melikas ate persingetina ndeharana ersuri kam sitik, hanya sebatas itu. Tidak menjadi alasan untuk mengurangi rasa kasih sayang, karena itu adalah ungkapan persekutuan yang benar dengan Allah yang mengasihi. Demikian pula istri kepada anak, demikian orang tua kepada anak, demikian budak-budak kepada majikannya. Hari ini secara khusus, nakku permata, kam anak-anak nandangi orang tua, terlebih nande kekelengenta. Jadi, labo lit alasenta la mehamat, la engkelengi orang tua, erdandanken katakenlah, ya, secara finansial la tercukupina misalna kai pe si perluken kita umpamana. Tapi bukan itu alasan. Atau ada kealpaan, kelalaian-kelalaian yang dilakukan oleh orang tua kita, tapi itu tidak menjadi alasan untuk tidak hormat, la mehamat man orang tua, la engkelengisa. Jadi, em si isingetken Paulus man perpulungen, gelah menyikapi keadaan si boprok secara moral, hubungen keluarga labo mehuli kal i tengah-tengah jabu, janah mungkin dianggap lanai persoalen pe i tengah-tengah jabu, si lit sekelewal kalak si tek i Epesus e, tapi Paulus persingeti perpulungen Epesus, kita enda enggo ipersadaken i bas Kristus Tuhan, kita enda enggo ipekuanak jadi anak-anak Dibata, sebagai anak-anak Dibata, la banci lang menyikapi lingkungan tadi dengan pandangan ilahi kerna doni enda. E maka, sinen keadaan e tidak menjadi alasan. E maka, lumrah nge orang tua pe labo sanga si ndai membereken ajar si mehuli kal man anak-anak. Mungkin anak-anak pe dalam kondisi kegeluhen sosial masyarakat sanga si ndai, ia kurang kehamatenna man orang tua sampai bersoal debat ras debanna kerina. Tapi justru sebagai kalak si tek man Tuhan, Paulus persingeti perpulungen Epesus, tentu sawari enda seh man banta kita, kam permata nako, maka uga pe keadaan lingkungan. Sekalipun di lingkungan ini bejat moralnya, sekalipun lingkungan ini sudah menjalankan apa yang justru jauh yang berkenan kepada Tuhan, janah mungkin lit kalak punya alasan argumen untuk lanai hormat man orang tua, tapi sebagai kalak si tek man Tuhan, maka harus menyikapi ini dengan sedemikian rupa alu kebenaran Kata Dibata. Maka sekalenda, nasta sangat tegas kal ngingetken uga orat nggeluh anak-anak Dibata, ngulihi kai si nai-nai nari enggo isehken Dibata man bangsa pilihenNa Israel. Karena ini adalah bagian hukum Taurat yang diberikan kepada Israel melalui Musa si igeluhkenna. Bage kin orat nggeluh sebagai kalak si enggo ipilih Tuhan. Sekali nari isingetkenna nina, "O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu." Nah, ini kalimat yang indah untuk dibahas secara PA, penelaahannya. "O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu sue ras peraten Tuhan." Mengapa saya berhenti di sini? Sue ras peraten Tuhan. Jadi bukan peraten orang tuanta pe. Labo peraten orang tuanta pe, labo sura-surana, tapi sura-sura Tuhan. "O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu sue ras peraten Tuhan." Peraten Tuhanlah, kehendak Tuhanlah, sura-sura Dibata me kam anak-anak permata mehamat ras engkelengi orang tua. Si isingetken i jenda. Jadi, la banci sinen kerna perbahanen orang tua. Bas mungkin ya, sebagai anak, kadang banyak saja kita rasa yang kurang dilakukan ayah ibu kita, sekalipun sebenarnya kalau kita merenungkan, labo pernah lit kurangna keleng ate orang tuanta, terlebih nandenta man banta. Adi gegeh si la bias bas ia, waktu la bias bas ia, ras si debanna, atau ada kehilapan-kehilapan, ya lumrah sebagai manusia. Tapi bicara bage pe, bicara bage pe, peraten Tuhan, mehamatlah man orang tua, pehagalah nandendu, pehagalah nande bapandu. Kenapa ini? Pehagalah nande bapandu, e me pedah pemena si ibereken Dibata, radu ras padanna. Kai padanna e? E me gelah kam mejuah-juah, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Ini kutipan dari Hukum Taurat tadi. Tapi si perlu sinen i je, uga hubungenna, anakku permata. Maka mehamat man orang tua e, erbahanca kita ringan i bas janjinya Allah, padan kekelengen kesetian Dibata. Dibata, terlepas mau siapa pun itu, sudah berjanji kepada dirinya, erpadan man dirina Dibata, maka la banci lang ipasu-pasuna kalak si mehamat man nande ras bapana. Itu kan, alu bage, ketika kita melakukan ini, justru kita mengaminkan janji Allah dalam hidup kita. Bicara la pe orang tuanta ndai bagi ukurta, lang tek aku orang tuanta pe, ya, adi beluh kita nangkapsa, mehuli kal nge ukurna, adi mehuli ukurna, pasti si lakokenna kerina guna kiniuni anak-anakna ndia, ya, secara perasaan kadang, ya, merasa itogan, secara realita mungkin kita tidak merasa, kurang perhatian pun boleh jadi juga. Anak-anakku yang kukasihi, persoalan lain ka, bas renungen orang tuanta ka si bahas. Tapi sekalenda, kata Dibata ngatakensa si gugapana pe orang tua saja, si gugapana pe ningen, adi sieteh ia ndempar bas kata Dibata nari, ya tentu itu persoalan lain dalam arti tanggung jawabta ka notokensa, mpersingetisa, alu bijak, adi lit orang tuanta ndauh bas kata Dibata, tapi tidak menjadi alasan untuk tidak mehamat, untuk tidak mengasihi, untuk tidak hormat kepada orang tua. Si tangkap kita enda. Engkai maka bage? Sekali nari isingetken maka Dibata enggo erpadan. Alu bage maka bicara uga pe keberadaan orang tuanta ndai, demi mengaminkan janjinya Allah dalam hidup kita, lah, tak ada pilihan lain, pehagalah nande, pehagalah bapa i bas kegeluhenta. Jenari adi si ukurken secara bahasa matematika, gua kin enda. Bicara si ban cengkal, kecewa terus orang tuanta. Bicara si ban misalna, ceda usur ukurna, la kita mehamat man bana, membangkang kita. Kai konsekuensina? Konsekuensinya sada lebe, nandenta banci terganggu kesehatanna. Rikut ras bapanta pe bage kin enda. Adi terganggu kesehatanna, adi secara hitung-hitungan matematika, ma kita ka nge kari lampas lanai ka ernande, anem gia labo ngenca dalan-dalanna, perlu berbanyak renungan untuk itu, nakku. Tapi bage me, bage kin enda, ras yang lain adalah enggo ka bage Kelumunen ka kita, kehilangan kasih sayang dari orang tua yang boleh kita nikmati seharusnya, jenari lanai ka kita atan i bas padan janji Dibata, i bas Ia masu-masu pegedangken umur i negeri si padankenNa man banta. Kan itu. Tapi sebaliknya, mehamat kita man nandenta, bapanta, malem atena kita, semangat ia, meriah ukurna, sehat ia, cawir umurna, gedang umurna, ndekah ka kita ernande erbapa, jenari pasu-pasu Tuhan ka kita. Kan itu bahasa matematikanya, adi bage tak ada pilihan yang lain. Nah, alu bage, dalam rangka ulang tahun Morianta sekalenda nandenta, nah, secara persekutuan kategorial, alangkah indahnya momen kita pakai untuk mengucap syukur karena Tuhan telah hadirkan seorang ibu, ya, bersama ayah kita pastinya, tapi karena hari ini ulang tahun Moria, kita berbicara tentang ibu, bagaimana seorang ibu yang sudah membesarkan kita, ya, dimulai dari rahim dan masa kecil kita sampai hari ini kita boleh bersukacita dengan keberadaan kita hari ini. Ini bukan kebetulan, tapi Tuhan telah memakai seorang ibu yang mau menyatakan kasihnya, pengorbanan demi pengorbanan yang tidak dia perhitungkan dan mengantar kita hidup seperti ini. Satu hal yang boleh kita nyatakan ucapan terima kasih adalah dengan hormat, alu mehamat, alu pehaga nandenta, terlepas litna kekurangenna em man totonkenta, terlepas tondel ukurta bahanna pe, mari kita ersukuten man Dibata, gelah banci sidatken kai si jadi padan Dibata i bas kegeluhenta. Untuk ini, mari kita ingat bagaimana seorang ibu telah membesarkan kita. Satu lagu meditatif sebenarnya kita, tapi marilah kita nyanyikan saja dengan meresapinya, dengan lagu Di Doa Ibuku. Kita nyanyikan dan kita resapi nyanyian ini sebentar sebelum kita menutup renungan kita dengan doa. Waktu ku masih kecil, Ras kita ertoto kerna renungenta. Bujur Bapa, i bas kataNdu si niorati kami, si ngingetken kami, uga oratna kami nggeluh mehamat mpehaga orang tua kami, terlebih nande kami si enggo ipakeken Kam pebiling-biling kami, Bapa. Kesah Si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu enda, gelah tuhu-tuhu kami jadi semangat, jadi pasu-pasu, jadi keriahen, jadi kemalemen man nande kami, man orang tua kami. Bage pe kami enda jadi rudang-rudang gereja Tuhan i tengah-tengah kegeluhen enda. Bas Kristus Tuhan kami. Amin. Sebelum kita memberikan persembahan kita, ope denga sisihken persembahenta, lit sekalenda dalam rangka ulang tahun Moria, nuruh kita harusna min nonton bareng min ndai, nonton ras-ras film, enggo itetapken i jenda filmna Mom atau Nande Ngemakan Nande. Tapi sekalipun tidak nobar aku, ya, saya pikir, ya toh, sering juga Permata ini nonton di YouTube misalnya, la pe ras teman, banci kam nonton. Kenca nonton enda, kai kesanndu, jumpai mamakta i rumah, kai atendu belasken, cobaken belasken. Adi sekarang persekutuan kategorial, kondisita genduari la mengizinkan bage kin enda, maka adi kami, saran kami, melalui sekali nari ka arah postingen, misalna arah cuiten-cuiten kita di Instagram, Twitter, atau akun-akun kita, boleh kita mengkalimatkan kalimat yang memberi semangat atau memperlihatkan bagaimana kita bersyukur atas orang tuanta, terlebih nandenta. Silakan aku, ini menjadi kesempatan, momen yang boleh kita pakai mengucap syukur kepada Tuhan dan berterima kasih kepada ibu kita khususnya. Sikap kita gelah sisehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas ende-endenta nomor 254. 254, siendeken ayat 1. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta. Radu ras kerina kita dahikenca, belas nampati, dem ate mekuah, muji Tuhan Yesus, tong tetap nampati, meriah ukurta, adi teman kula, masa kebiaren, dedat ate jadi. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta. Radu ras kerina kita dahikenca. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur kal isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab tergejap man kami lias ras perkuah ateNdu, i bas Kam makeken orang tua kami, terlebih nande kami, mpebelin-belin kami seh paksa genduari enda enggo kami mbelin, janah enggo jadi rudang-rudang gereja Permata. Janah kenca bagenda kami, Bapa, ngasup kami beraktivitas, subuk raduken orang tua kami, bage pe kami si enggo lit pendahin kami, ras alu erbage-bage pendahin si banci ilakoken kami. I je nanami ka pasu-pasuNdu, Bapa. E maka bujur kal isehken kami man baNdu, ras paksa enda pe ermengkah ate kami, sebab kami ndatken kesempaten bereken persembahen. Guna mpermuliaken Kam saja nge, janah guna kiniulin gerejaNdu terkhusus bas Permata, guna persadan, kesaksian, pelayanan. Jenari Bapa, endesken kami diri kami ku bas tanNdu, gelah pakeNdu dage mbereken semangat man orang-orang tua kami, Sebagai generasi muda, la ia kuatir, la kami jadi peturah pinakit, tapi justru erbansa semangat, sehat, mejuah-juah, meriah ukur orang tua kerina. E maka endesen kami diri kami ku bas tanNdu, jenari pe endesen kami orang tua kami e ku bas tanNdu gelah Kam jujurisa alu kesehaten, kejuah-juahen ras pasu-pasuNdu si simpan. Jenari Bapa, i bas paksa enda secara khusus, ertoto kami ku Kam kerna persekutubuhen kategorial Moria, i ja nande kami rusur ncidahken hakekat panggilenna sebagai gerejaNdu, erpersadan ersaksi melayani, janah i je ka ia ndatken pembinaan pe guna nggeluh i bas kedewasan kerna kataNdu, Bapa. Sabap e totoken kami persekutuan kategorial Moria, gelah banci tetap jadi pasu-pasu i bas kegeluhen enda, si mpepaguhi kiniteken pengarapen orang tua kami, terkhusus nande kami pe, seh maka banci jadi saksindu i bas kegeluhen enda. Totoken kami pengurusna pe, mulai tingkat sinode, klasis, runggun seh ku sektor pe. Gelah alu dem kerina ukur dahikenna dahin kepengurusen, la ia ertaktak kerna kelatihenna, tapi idahna kiniulinndu si jadi bas Moria, em kesangapen. Janah ertoto pe kami ku Kam kerna tep-tep anggota Moria nande kami kerinana, gelah bereken Kam tetap kepentaren, guna ngasup mereken kata, ajar, persinget, ras kerina keleng ate si reh bas Kam nari, alu benar man kami, Bapa. Alu bage reh bancina kami, tersampatna kami guna nehken kehamaten ras mpehaga ia. Amin gia tentu labo e alasen kami guna mpehaga ia, tapi kataNdu jine nge nuruh kami. Bapa si ni Surga, endesen kami ku bas tanNdu. Jenari bas paksa enda totoken kami, tah i ja-ja pe lit pernanden si kelungunen, erdandanken kerina anak-anakna enggo mbelin, atau erbage-bage kecibal kegeluhenna, gelah Bapa, i ja em Kam ia periahken ukurna, bereken kesehaten. Pe itotoken kami kerna teman-teman kami si mungkin lanai ndatken kesempaten gejapken keleng ate nande bas kegeluhen enda. Alu erbage bada dalan terkhusus pe, tah lit nande teman-teman kami si enggo ngadap man baNdu, Bapa. Tek kal kami, Bapa, cukup ka caraNdu guna njayam kerina teman-teman kami sebagai rupana. Seh maka la ia kekurangen, sebab Kam nutupisa kekurangen e ras ngkuhisa alu keleng ate Surga nari. Bapa si ni Surga, endesen kami ku bas tanNdu. Jenari bas paksa enda endesen kami pe pergumulen kami genduari enda, sebagai orang muda kami merasa bertanggung jawab, gelah jadi bagian pemutus rante penularan virus COVID-19. Ajar kami ndalanken protokol kesehatan alu disiplin, ras mereken teladan ku sekelewet kami pe. Jenari totoken kami pedas lit vaksin si teruji guna ibagiken man jelma si nterem. Janah endesen kami kerina kalak si melayani, subuk orang-orang medis, bage pe gugus depan, bage pe kerina anak-anakNdu, termasuk kami enda pe si muat bagin, bereken kesehaten kejuah-juahen. Ndauhlah kuasa pinakit e bas kami nari. Jenari totoken kami kalak si kelungunen erdandanken ceda ate, Bapa, bas kondisi si bagenda Kam pegegehisa ngapulisa. Bapa, endesen kami kerina umputen kegeluhen dahin kegiaten gerejawi si lakoken kami bage pe bangsa negara kami, pemerintah kami ku bas tanNdu. Enda pertoton raduken persembahen kami. Isehken kami ku Kam i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sala peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah, salom, salam sehat, anak-anakku Permata, rudang-rudang gereja Tuhan, selamat ncidahken kehamaten man nande, selamat mpehaga orang tua nande bapanta i bas kegeluhen enda, ras man orang tuanta, terkhusus nandenta sikataken selamat ulang tahun Persekutuan Kategorial Moria. Dibata tetap masu-masu kita. Bujur.